Jo, servus, do bin ich mol widder mit de Hiener. Pass uff, ich hab do grad 's große Sundheimer. Wie, jo. Oh, des will widder runner. Oh, hopp, dann geh halt widder runner, du dappisches Huhn. Des dreht immer ab, wenn mer's hochnimmt. Awwer wie gesacht, des legt widder Eier. Do hot's heit widder Eier. Oh Jesus. Den grad ewe hän se Brot gekriegt noch. Bis do is bissel Brot. Die hab ich denne bissel Brot gewwe do. Hän se grad schun bissel gekahlt. Jo, heit hot's widder Ei gewwe vum Sundheimer, vum Große. Wo is es? Große, do is es. Des große Sundheimer do hinne. Do, siehscht? Do. Es hot heit widder Ei gelecht. Des große Sundheimer. Des is des braune Seidehuhn. Denne geht's gut. Do is de Ente. De Ente-Gockel do, de Junge. Zwergsundheimer Gockel. Un do is de anner. Jo. Do is noch e Zwergsundheimer, jo. Denne geht's soweit gut, de Hiener. Ah, ich guck mol. Oh Jesus, was geht mit dem jetzt ab? Ah, der geht nei. Ich guck mol, dass ich mol widder jetzt heit oder morje vielleicht ach noch mol kurzes, kleines Vid vun meim Karre mach vielleicht, vum Piaggio. Mol gucke. Huhn. Obacht. Vielleicht kummt's. Komm her, Huhn. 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 Komm, Huhn. Guck mol, wie's lort. Huhn. Obacht, pass uff. Vielleicht kummt's un kahlt aus der Hand, weil des kummt immer un kahlt aus der Hand. Komm her, Huhn. Guck mol, do kummt's. Un frisst aus der Hand, guck mol. Verlatscho. Huhn. Obacht. Des kummt, Achtung, des kummt. Des kummt, Obacht. Pass uff. Ah, des frisst grad do noch des bissel Brot, Obacht. Jetzt Obacht. Komm her, Huhn. Huhn. Zwergsundheimer. Guck mol, do is Zwergsundheimer, guck mol. Do frisst's aus der Hand, komm. Komm, do, nemm. Des will net, egal. Ah, do is noch eens. Noch e Zwergsundheimer. Des is e altes. Ah jo, ja, des is e altes. Oh, do kummt's. Obacht, pass uff. Do kummt's. Vielleicht kummt's un frisst aus der Hand. Obacht. Guck mol do, do kummt's. Un kahlt. Zwergsundheimer. Guck mol, hoscht gesehn, do hot's grad gekahlt. Is mei Hand gekahlt. Do is noch eens, do is annere. Komm, Huhn. Do, Obacht. Pass uff. Huhn. Achtung, Achtung. Guck mol, wie's kummt, Obacht. Komm, ha? Guck mol, wie's guckt. Komm her, Huhn. Ah, des will grad net kahle. Wart mol ganz kurz. Vielleicht, wenn ich's. Huhn. Komm, Huhn. Ah, des will grad net, awwer des Viech, des kummt immer un kahlt. Guck mol, de Gockel. Kummt do glei, guck mol. Do, jo, jetzt frisst er aus der Hand, guck mol. Gell, du kleiner Gatsch. Komm do, komm. Guck mol, der is zahm do. Der frisst aus der Hand. Gucke, ob's Huhn widder, guck mol, do kummt er widder, guck mol. Wann der allee is, guck mol, do kummt er glei un frisst aus der Hand. Is des der größere Gockel oder der kleinere? Ich weeß net, wo der annere grad is. Awwer do, der, guck, der frisst aus der Hand, do. Der is zahm do. Ah, der anner, der rennt immer fort do hinne. Ah, nee, des is e Huhn. Do, des is e Huhn. Ich hab gemeent, des wär der annere Gockel, guck mol. Do is er un frisst aus der Hand, gell? Ja, gucke, wann's so weit is, dass die mit'm Krähe afangen, weil die gehn immer uffenanner los, immer do. Schun. Guck mol, do is noch e altes. E altes Zwergsundheimer. Guck mol, do kummt's. Obacht. Pass uff. Guck mol, do frisst's ach aus der Hand, guck mol. Un Zwergsundheimer Gockel. Ah, do kummt noch eens aus'm Hienerstall. Noch e Zwergsundheimer. Obacht do. Komm, Huhn. Guck mol, do frisst's aus der Hand. Guck mol, de Gockel. Jo, hm? Do, guck. Brot, hm? Lecker Brot. Obacht. Oder? Oh, de Klee. Oh, de Klee, komm. De Klee, guck mol, wie er aus der Hand frisst do. Ah, der annere, ah, do is noch eens. Acht. Guck mol, des frisst ach aus der Hand. Siehscht? Do, siehscht? Ja. Ja, die kann ma ach streichle do. Also der Gockel, sei Junge do, awwer guck mol, do frisst's aus der Hand, guck mol. Huhn. Voll witzig. Voll witzig, kee Ahnung, wo der annere grad is. Kann mol gucke, wo der annere is. Do eener. Is der annere? Ah, do. Do is er, der annere. Wo is der Tristan? Hockt denn der widder rum? Ah, do is er jo. Do is er jo, siehscht? Do is er jo. Wart, ich nemm en mol. Geh mol her, Gockel. Hä? Geh mol her, Gockel. Guck mol, do hab ich en, der Tristan do. Siehscht? Oh, was is denn? Oh, reg dich ab, hä? Ich mach der doch nix. Guck mol, do hab ich en uffm Arm, der Gockel. Der Tristan, gell? Tristan? Guck mol, do is er. Ah, do. In letschter Zeit is er nimmi so aggro. Un do losst er sich ach nemme, gell? Zum Glick? Jetzt bisch nimmi so aggro, Tristan, gell? Guck mol in die Kamera. Guck mol, guck do in die Kamera, guck mol. Tristan. Jo? Ich glaab, der will widder zu seine Hiener, der will widder runner zu seine Hiener. Oh, wart. Oh, jo, was is, hä? Jo. Guck mol widder runner zu de Hiener. Jo, awwer denne geht's gut so weit. De Hiener, hopp. Ich guck mol, ob die drin noch Wasser hen. Awwer ich glaab, die hen noch drin. Ah, do gucke mer glei, Obacht. Ah, des is brutal, wie viel. Ah ja, des langt noch fer heit. Ja, dann mache mer's morje frisch widder. Wie gesaat, des langt noch fer heit, awwer des is brutal, wie viel die saufen jetzt, ne? Wenn's jetzt dagsiwwer, wenn die Sunn draus is, wenn's so warm is, so dagsiwwer do. Des is brutal, wie viel die sippen, Alter, ne? Do muss ich fascht alle zwee Dag, muss ich immer drin un draus immer des Wasserding uffille, do, weil die so viel sippen. Oh, en Flieger do owwe. Boah. Guck mol, do is noch eens. Huhn. Oh, Jesus. Egal. Denne geht's gut. Hopp, des war's mol widder, ne? Wie viel Uhr hämmer? Oh, 3. Ja, hopp, denne geht's halt gut, ne? Hopp, alle. Servus.